Aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor danrdanr arjeq yaer byan guf nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv tiqkawv lof-aer dzawkar-eu, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu lof-aer, iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqyawf-euq tersar nar-aq, naqbawr heu nae taef maqngeur-eu, nawq-euq nuima-euq naqbawr nuijan-euq saflar nae nawq narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq kur-eu tersar-anr yagaq taef-a. Teumirnae, maeqhu paw, arlawq, Miqyaer nawq-anr bibaw biza le-eu, bimuiq bimaer lar-eu, bimuiq bisanr lar-eu, guiqlanq bif-eu laer nawq-anr mirtsaq khoertav bitaef le-eu, arlawq. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv lof tiqpov aer kar-eu tiqjeq smr. Miqyaer ngaq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv nar, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae, arlawq. Yaerbof garkawv ya aer nar, dawqtawvluf 66 pur-aq, yawdoer 39 pur, yawshuif 27 pur, arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni-euq beugar-eu maqdur ler-eu, aryamq maqdur ler-eu beugar-eu 40 ghaq dzaeqni, aryamq 1600 bae-awr nae uqjir nga, arlawq. Yawdoer teu oeqzaq bir nya, yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zanqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu laer, yawshuif smq za aqjeq jeq nga laer aernar, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr ghofdaef-eu sanqbof, smq za tiq za nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, haeqnymr iqnan dzaw-aer ghae-eu Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq garkawv-aq, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae. Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le nar 1400 dzaeq ngae bof-eu, arlawq. Ardanqbae sanqbof aqduimaf 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, ardanqbae sanqbof nyiq paf bir nya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq garkawv kawv ma, arlawq, oeq kawv, bae mir bae bae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-euq, Nawr-aq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq Baqburlawq nymrgor maqtsov. Haeq Baqburlawq nymrgor maqtsov ghaq-eu taf nar, nyiq paf tiq paf anr-ir-eu gar iqnan aqduimaf ur-ir ma, arlawq. Ardanqbae sanqbof nyiq paf tiq paf deuvma 11-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma bifnaeq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev, iqnan Aqbyaqhaq-euq garkawv ur-ir ma, arlawq. Khoerjeq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, arlawq. Teumirnae ardanqbae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr, arlawq, ardanqbae deuvma tiq-aq Miqyaer bae-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae deuvma nyiq-aq Miqyaer-aq bosav-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma smr-aq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ardanqbae deuvma oeq-aq Gaqirnav aqyawf aqnyir-anr Aqbeqlar saef-eu garkawv. Ardanqbae deuvma kof-anr nae ghoe-awr keuvni-aq, Nawr-aq-euq zir mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq garkawv, arlawq. Nar ardanqbae deuvma 11 lafkhoer nar Baqburlawq nymrgor ma garkawv. Haeq iqnan ardanqbae deuvma 12 Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv, arlawq, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma. Tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma 12 1-anr nae 3-anr keuvni guiqma, arlawq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu, nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaqkhaer yaq-eu khoertaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-eu khoertav-eu arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Laqshar ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, ngaqha tsawrhaqzaq-anr bae-awr bosav-eu uqtaf bimq ir-eu Miqyaer mae. Iqnan tsawrhaqzaq arhu arnan lof-aer iqbax-euq lafkhoer iqdaeq iqcae nuima cawflaf ni daefdoer daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq cawv ir-eu arjeq-anr jawrluf gar, nawr Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawq binaeq-eu lof-aer iqnan nawr ngaq-anr kur-eu nga laer siqduq-awr, Aqbyaqhaq jan-awr nae nawq-euq kur-eu lof-aer mrcaw lof-aer ngaqha khawf iqnan nawr kur gar mrcaw nyani sheuqghae cawba naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq naeq-aer khawf jawr, narhaq-eu deuq naeq-aer khawf jawr nae, ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu jeq khawf yawshawr saflar ngaeqnaeq-awr maeqnaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-eu guiqlanq shar. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq ler-awr nae kur-euq mae arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqpov par-aer sher. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq lafkhoer haeq laer baelar. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Khoerjeq Aqbyaqhaq heu-aq, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq laer maqnga, Aqbyaq laer de. Aqbyaq laer aernar, aqduimaf lof-aer byaq byaq khoer maqnga de. Aqbyaq laer aernar, Miqyaer dawq nar, gor-eu aqda, ciqgor paq ghae-eu aqda, toeq-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda. Heu ngae Aqbyaqhaq, arlawq Aqbyaq laer kur-eu, 75 khof lawr zaq tiq ghaq maqcawv ir-a siq. Zaq tiq ghaq maqcawv gar gor-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda laer aqjox aer kur-eu nga laer aqcawq heu tsawrhaq khawf jawr-eu nuidur arlawq. Aerkhawf, Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae jan-eu aqda pyeuflar. Arlawq, khoernar aqyawf-euq tsawrmyanr gor-eu aqda Aqbyaqhaq laer kur-eu khoer Aqbyaqhaq laer kurpar naeq. Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq ghawqmyani-euq aqda, ghawqmyani tsawrjeuq-eu aqda, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu deuq-eu aqda laer aerkhawf, nar teumirnae tsawrmyanr teughaq yawqmyanr darbof dawq tsaq-anr-a de. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer bidaef janr-eu jeq pyeuf nga. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer laf? Nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif siqnya ma. Nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif teu Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr taq de. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer bipyeuf lar mawf-aq, bibyan lar mawf-aq. Aqbyaq laer kur khoer, Aqbyaqhaq laer kur par-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawqkar-eu, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqyawf-euq tersar narhaq, naqbawr heu nae taef maqngeur, nawq-euq nuima-euq naqbawr nuijan-euq saflar nae nawq-anr narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr kur-eu tersar-anr yagaq taef-a. Teumirnae maeqhu paw, arlawq, Miqyaer nawq-anr bibawr biza le-eu, bimuiq bimaer lar-eu, bimuiq bisanr lar-eu, guiqlanq bif-eu laer nawq-anr mirtsaq khoertav binaeq le-euq mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv lof tiqpov aer kar-eu tiq smr. Miqyaer ngaq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv nar, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae, arlawq. Yaerbof garkawv ya aer nar, dawqtawvluf 66 tur-aq, yawoer 39 tur, yawshuif 27 tur, arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni-euq beugar-eu maqdur ler-eu, aryamq maqdur ler-eu beugar-eu 40 ghaq dzaeqni, aryamq 1600 bae-awr nae maqjir nga, arlawq. Yawoer teu oeq zaq bir nya, yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zanqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu laer, yawshuif smq zaq aqjeq jeq nga laer aernar, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr ghofdaef-eu sanqbof, smq zaq tiq zaq nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Haeqnymr iqnan tsawv laer ghae-eu Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq garkawv-aq, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae. Morseq nae Sanqpaq Yeqsur Kali nar 1400 dzaeq ngae bof-eu, arlawq. Ardanqbae sanqbof aqduimaf 50 deuv-awr deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, ardanqbae sanqbof nyiq pav bir nya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq garkawv kawv ma, arlawq, oeq kawv, mqbae bir bae bae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-euq, Noraq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf danqcuf lar-euq Baqburlawq nymrgor maqtsov. Haeq Baqburlawq nymrgor maqtsov ghaq-euq taf nar, nyiq pav tiq pav mr-ir-eu gharduq nga aqduimaf mr-ir ma, arlawq. Ardanqbae sanqbof nyiq pav tiq pav deuvma 11-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma bif ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev, iqnan Aqbyaqhaq-euq garkawv mr-ir ma, arlawq. Khoerjeq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, arlawq. Teumirnae ardanqbae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr-aq, arlawq, ardanqbae deuvma tiq-aq Miqyaer bae-euq Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae deuvma nyiq-aq Miqyaer-aq bosav-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma smr-aq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ardanqbae deuvma oeq-aq gaq-ir nar, aqyawf aqnyir-anr Aqbeqlav-anr saef-eu garkawv. Ardanqbae deuvma kof-anr nae ghoe-awr keuvni-aq, Noraq-euq zir mirtsaq-anr ircuf danqcuf lar-euq garkawv, arlawq. Nar ardanqbae deuvma 11 lafkhoer nar, Baqburlawq nymrgor ma garkawv. Haeq iqnan ardanqbae deuvma 12 Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, arlawq, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawr-ir ma. Tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma 12 1-anr nae 3-anr keuvni ma, arlawq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr byaer-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqngae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-euq khoertav-eu arjeuq arkeuv dawqtawvluf, nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Guiqlanq shar-a. Ghawqshaq gaqnya aqda Miqyaer-or, nawr-aq, ghaq tsawrhaqzaq-anr bae-awr, bozaq-eu taf bibif ir-eu Miqyaer mae. Iqnan tsawrhaqzaq arhu arnan lof-aer, iqbax-euq lafkhoer iqdaeq iqcae, nuima cawqlaf ni daefdoer daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq cawv ir-eu arjeq-anr jawrluf gar, nawr Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawq bifnaeq-eu lof-aer, iqnan nawr ngaq-anr kur-eu nga laer siqduq-awr, Aqbyaqhaq jan-awr nae nawq-euq kur-eu lof-aer mrcaw lof-aer, ngaq ha khawf iqnan nawr kur gar mrcaw nyani sheuqghae cawba naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq naeq-aer khawf jawr, narhaq-eu deuq naeq-aer khawf jawr nae, ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu jeq khawf, yawshawr saflar ngaeqnaeq-awr maeqnaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu guiqlanq shar. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq le-awr nae kur-euq mae arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqpov par-aer shaq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq lafkhoer haeq laer taef lar. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Khoerjeq Aqbyaqhaq heu-aq, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq laer maqnga, Aqbyaq laer-a de. Aqbyaq laer aernar, aqduimaf lof-aer byaq byaq khoer maqnga de. Aqbyaq laer aernar, Heqbyaer dawq nar, gor-eu aqda, ciqgor paq ghae-eu aqda, toeq-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda. Heu khoerngae Aqbyaqhaq, arlawq Aqbyaq laer kur-eu, 75 khof khawf zaq tiq ghaq maqcawv ir-a siq. Zaq tiq ghaq maqcawv gar gor-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda laer aqjox aer kur-eu nga laer aqcawq kur tsawrhaq khawf jawr-eu heudeuq arlawq. Aerkhawf, Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae, jan-eu aqda bi nar, arlawq, khoernar aqyawf-euq tsawrmyanr gor-eu aqda Aqbyaqhaq laer kur-eu khoer, Aqbyaqhaq laer kur par nae, Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq ghawqmyani-euq aqda, ghawqmyani tsawrjeuq-eu aqda, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu deuq-euq aqda laer aerkhawf, nar teumirnae, tsawrmyanr teu-aq, yawqmyanr nar-euq dawqtsuif anr-a de. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu jeq jeq nga. Miqyaer bidaef jan-eu jeq jeq nga. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer laf? Nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif siqnya ma? Nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif teu Miqyaer gharduq ngaeqdan anr taq de. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer bipyeuf lar mawf-a, bibyan lar mawf-a. Aqbyaq laer kur khoer, Aqbyaqhaq laer kur par-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr daefpyeuf-eu Miqyaer kur-eu gar aqyawf janr nae candov ghae-euq mirnae, iqnan Miqyaer nawq-anr kur mae laer siqduq-awr nae, Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ya cantae ghae-awq laer ghaq bif nya arlawq. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae, Aqbyaqhaq dov ir-euq lof-aer Miqyaer nawq-anr kurluf mae ni. Miqyaer nawq-anr kurluf mae aernar, nawmaf Miqyaer ngaq-anr kurluf mae laer aernaeq laf de. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer ngaq-anr kurluf mae. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox kurlaf. Aqjeq smq-awr nae, aqgeu paw nae, Miqyaer nawq-anr aqjox kurluf la aernar, nawq-anr keuvle keuvle-euq jeq smq-awr nae, nawq-anr ngaeqcawq luf-a, nawq-anr kurluf-a. Nawr aqgeu gar jawrduq le. Nawr jawrduq teu-aq, heu yamq-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr kurtaq-awr nae bijawr-eu jeq nga laer noeqsiq noeq-awr, Miqyaer nawq-anr kur-eu nga laer nawr siqduq nar, nawr nuima siqdanq ni ghae-a, nawr maqtmq nuima tmq jawr ni ghae-a. Aerkhawf Miqyaer kur-euq maqsiq nya nar, maqzif-aer, maqsar mar sar-aer, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuikhanr maqshir nya. Teumirnae nawq-anr keuvle keuvle-euq teu Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq nga laer nawr siqduq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq nuideuq, arlawq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer tsawrhaq nawq-anr ghaq bif ngae, saqlaq deuq maeq ngae, saqlaqma deuq aer gar, nawr-aq heugar jawr-eu tsaq nga pur, nawr-aq heugar ir-eu tsaq nga le-or, nawr-aq khoerjeq janr-eu tsaq nga laer, aqcawq khawf nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nawr teugar jawr-eu, teujeq mr-eu, teugar ir-eu tsaq nga laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer keuvle-eu jeq-anr zmq-awr nae, hawr-eu aqcawq-anr zmq-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr zmq-awr nae khawf ngaeqnaeq ya-eu. Maqngeur nar, tiqpov navnav mawrle-eu jeq, yufmav maqmawr-eu jeq tiqghaq navnav, tiqghaq navnav Miqyaer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, hae Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr dawrcoeni noeqcawq mae. Aqyawf-anr mawrle-awr aqyawf jawrgar byan-awr nae, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer zmq-awr nae ngaeqcawq nya siq de. Yufmav maqmawr-eu lafkhoer maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae tiqghaq tiqghaq nav Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Arlawq, maqngeur nar Miqyaer panmaeq-eu lof-aer aqkaq maqdur ler-eu ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq. Khoertav maqngeur, yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf nya-eu, nawq-euq nuinoeq-eu lafkhoer, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar-eu lafkhoer, aqbur heujeq, aqli-anr heujeq janr-awq, khoergar ir, khoerghaq-anr cawba-awq, heujeq yamr mae laer, nawq-euq saflar lafkhoer, nawq-euq zaqsiq nuisiq lafkhoer, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, nawq-anr toeqmaeq naeq laf-eu teu, Miqyaer teudeuq zmq-awr nae ngaeqcawq taq-a de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq taef-aer gaqnya laf laf maqngeur tersar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr taef-aer ngaeqcawq laf laf maqngeur-a. Arhu taef-aer maqngeur, iqnan khawf, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur, iqnan nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr khawf Miqyaer ngaeqcawq luf mae. Aerkhawf Miqyaer aqjox ngaeqcawq luf khoer-aq maqdur ler-a. Ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer ngaq-anr aqjox ngaeqcawq nya dzaeq nga aernar, keuvle teurle khawf ngeur mae, Kalizaq nuideuq khawf ngeur mae, tiqpov navnav mawrle-eu jeq khawf jav ma arlawq, jav ni arlawq. Maqngeur nar yawshawr saflar ngaq lafkhoer maeqnaeq laf mae. Aerkhawf myaqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, yaerbof heu mae. Yaerbof heu gui ngae, yaerbof heu ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nya laer, yaerbof heu ngaq-anr toeqmaeq naeq laf. Heulof-aer taqnoeq, heulof-aer taqnoeq, heugar taqir, khoerjeq janr-awq, heujeq yamr mae, heulof-aer aer yajanr mae laer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu. Hawr nae, Miqyaer aqjeq-eu gharduq, aqjox-aer gardanr bi tsoeq ler-eu, aqjox-aer guiqlanq bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqjox-aer aqjeq gharduq nga laer kur-eu nga laer aernar, tiqpov navnav iq, nawq-euq nuima-euq kaqbae, nawr mr-awq jeq, nawr mr ngae nuikhanr shir-ar, nawq-euq nuima lafkhoer kaqbae lof-aer pyeuf-eu tiqjeq jav nar-aq teu-aq, Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq pyeuf mae le. Hae nawr heujeq zaq-anr ghawqshaq taq-eu, hae zaq-anr cawba mawf nya, zaq-anr ghawqshaq shaq, ghawqshaq shaq ghae nga laer, zaq-anr ghawqshaq gaq-eu, zaq-anr urgawr-eu khoerlof, nawq-euq hawr-eu bawma nyaeflar, nawq-euq kaqbae tiqjeq lof pyeuf nar, hae teu mae. Miqyaer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nar, nawr Miqyaer-euq dawq siqnya mawf nar, yaerbof ya dzaw-ir ma. Miqyaer garkawv siqnya mawf nar, yaerdawq ya dzaw ma. Haeqgar yaerdawq maqnymr khawf dzaw nya mae arlawq. ABS 3 nar, bala tiqsiq-anr tiqpov, ABS 4 nar, tiqbyan ni jawr nae-euq smr khof dzaw nae, oeqpov tiqpov-anr dzaw dzaw. Hae, nawq-euq kaqbae lafkhoer anr-eu teu, Miqyaer teu zmq-awr nae nawq-euq kur jeq nya mae de. Nawr aqjeq-eu gharduq kaqbae anr nya. Maqngeur nar, nawr mrnya janrnya-eu aqjeq le, nawr deuv diq nya le nar, maqsiq. Nawr mrnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr kur nya, deuv diq nya-eu mirnae, maeqshi maeqhu paw, aqcawq-anr Miqyaer jaceuq-eu gharduq aqcawq-anr sheuqghae-awr nae tiqkawv lof Miqyaer jaceuq ma laer, nawr mrnya sharnya-eu jeq. Maqngeur nar nawr ghaq bif nya le-a. Maqngeur nar nawr dawqmaeq bif nya le-a. Maqngeur nar nawr aqnyir bawq-anr sheuq-anr sheuqdui nya le. Maqngeur nar, nawr mawrmawf-eu jeq, yarmof maqdaef ler-eu, yawmuiq paq-aer shawqseuv ni, yaqgar mawrmawf nya. Mrmyawq khoerkar ardeuv ardui-eu yadeuq yazar, yaqgar mawrmawf nya. Nawq-euq nuima lafkhoer nawr heujeq muiqlar gar mawr mawf nya. Maqmuiq-eu jeq muiq-ir gar mawr mawf nya. Aqgeu jeq maqmuiq-eu jeq muiq-ir gar mawr mawf nya. Aqgeu jeq yawmuiq jeq uvlar gar mawr mawf nya. Haeq teu mae, Miqyaer nawq-anr mawrmawf-eu jeq zmq-awr nae nawq-anr kurluf-eu jeq maqngeur nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr guiqlanq bifnya-eu jeq. Aqcawq nawq-anr guiqlanq huiqma dov-eu de, guiqlanq huiqma nyir-eu de. Nawr yawnya nga pov, nawr yawnya nga ler-eu, nawr yawnya nga laer aerlar ghaq ciq-a. Haeq teu mae, nawq-eu yawnya teu Miqyaer nawq-anr heumawr-awq, heuzmq-awq laer nawq-anr kurluf-eu jeq bifnya. Ngaq jeq tiqjeq, mr ngae laqkhaq caer lar-eu jeq. Nawr yamr-euq nar, nawr laqkhaq caer lar-eu. Ngar yamr-euq mirnae nuikhanr shir ma, ngar guiqlanq pyeuf ma, ngar khoerjeq janr ma. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer Aqbyaqhaq kur-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqdanr bitsoeq ni, tiqghaq-anr tiqjeq bimr ni, tiqghaq-anr tiqmyawf bitawq ni Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr pov duq sher, Miqyaer ngaq-anr aqjeq tiqdanr bitsoeq-eu laer mirtsaq khoertav bidaef le nga laer povmawr nae daefpoeq-awq, daefpoeq-awq. Arlawq, nymr Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-eu gar haw-awr nae aqdui dzangeuf-awr nae Miqyaer aqdui-anr kur-euq gar aqdui khawf daefpoeq nyani tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir kar-eu arlawq. Ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer kur nar ghawqmya jeq yabyaer dzae ya. Miqyaer nawq-anr kur-euq mirnae nawr heumya jeq yabyaer dzae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mirnae Aqbyaqhaq heumya jeq yabyaer dzae ya peuq-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar toeqnaeq-eu mirtsaq pir-awq. Teumirnae Aqbyaqhaq heumya jeq yabyaer dzae nga. Nawr khawf de, Miqyaer nawq-anr kur-eu laer siqduq ngae, nawr heumya jeq yabyaer dzae nga, yabyaer dzae peuq-a. Jan-eu baqdanae maqbyaer dzae-eu khoer-aq maqjan-eu mirnae, aerkhawf jan-awr nae cantae ma laer nar, yabyaer dzae peuq. Aqbyaqhaq aqyawf jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-awq laer aer-eu jeq-anr byaerdzae peuq-eu mae. Aerkhawf tiqpov taef-aer lar nymr khawf maqaer nya. Arlawq, aqdui paw guiqghae ma. Arlawq, sanqbof deuvma 11 deuvzaq 27-anr nae aer-eu, heu-aq Teqlav-euq tsuifgav mae. Teqlav-anr nae Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Haqlav-anr nae Lortav jawrle-euq mae. Haqlav aqyawf daefle-euq mirtsaq Kaqlaqtaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr aqyawf-euq aqda Teqlav-euq jeqhu nae shir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Naqhor nyiq ghaq miqzaq sheuq-eu mae. Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer laer kur-awr, Naqhor-euq miqzaq Haqlav-euq zaqmiq Mirlaq kan mae. Haqlav Mirlaq kan hawr-eu Irsaq kan-euq aqda mae. Saqlaer-aq, maqbaw aqma mirnae zaq maqjawr-a. Aqbyaqhaq-euq aqda Teqlav laer kur nga. Nar, Aqbyaqhaq aqyawf maernmr smr ghaq jawr-eu, aqyawf ardov dov saq ghaq, aqyawf aqnyir Naqhor laer kur ghaq tiq ghaq jawr. Nar, aqnyir Irsaq ghaq Haqlav laer kur ghaq jawr nga. Haqlav ghaq-euq aqli-aq aqjeq laer kur nga nar, Lortav. Lortav laer kur-eu heughaq arsaq saqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer canlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Haqlav aqjeq-a laer, aqyawf-euq aqda-euq maeqhu nae shir-awr nae, khoerpav Urlav meuq-anr shir yaf. Kaqlaqtaer laer aernar, iqnan-aq ประเทศ Iraq, Kaqlaqtaer hawr-eu Baqburloq aernar tiqgar-aer, arlawq, Kaqlaqtaer laer sher, Baqburloq, ที่รัก Teumirnae garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer maqngeur. Aqdir aqmar pyeuflar garkawv aqmyan pyeuflar nga aernar, aer heu-aq oeq tanr khof, oeq par khof khawf aer pyeuflar garkawv mae. Nar, meuq-eu maqngeur nar, aqdawq nar kurlaf meuq-awr, arlawq aqyawf-eu garpaeq. Khoerjeq yaerbof lafkhoer maqanr-eu garkawv ja-eu nar de, Teqlav heughaq tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer tsawrhaq meuq khoer meuq-a. Nar teumirnae, nar aerkhawf khaqlav ghaq nga nae mae, tanqpanq aqma maqjan mirnae, meuq khoer meuq deuq nuima pyeuflar nae, nawqda tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer keuvni-eu, aqjeq ghae maqjan le laer, aqcawq nae nyaef-awr nae bi puiqsiq-a laer khawf aertaq. Nar garkawv tiqkawv par aer-eu, Tiqpov, Aqbyaqhaq, aqyawf Miqyaer aqyawf kur-eu mirnae, aqyawf tanqpanq aqma mawrkawr maqpar tanq ma laer aerkhawf, aqyawf aqda kaqcir-eu mirnae, nuima maqsar-aer-euq tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf aqda tanqpanq aqma mawrkawr janr taq gar nyaeftuv-awr nae, daefkhaeq jir taq-awr nae bidav-awr nae, aqyawf aqda ghoflar ngae-aq, yaqsawr nae daefkhaeq-a-eu laer nuima keuvlar tae nae pov-a. Nar Aqbyaqhaq nae naeq-a, yawshuif nar-eu teu tanqpanq aqma mawrkawr teudeuq zir dawq ni-euq, teunav nav-aer doe-eu teu, yawkaq tiqghaq yawkaq caer maqlawr laer aernaeq-a. Nar yawqda nae aqdui caer nya-eu tanqpanq aqma mawrkawr nawr maqcaer nya gar uqtmq nga ma-ir laer aernaeq-a. Heu-aq yaerbof lafkhoer maqnga de garkawv boftaq-euq ประวัติศาสตร์ lafkhoer heulof-a laer taq teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, hae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur mae. Aerkhawf ni Teqlav khawf ni-euq le ma laer aer-awr nae, aqyawf ha-eu paeqzaq dov-ir mae. Aqjeq